أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sayesiz nimetler yarattı. Allah-u Teala'nın bu lütfu ve insanlarla bir muamelesi kesinlikle ona şükür edilsin istemektedir. Bunu gerektiriyor ki insan ona şükür etsin. Her peygamber kendi öne iman edenlere nasihat ederek Allah'a şükür etmesini istedi. Bunlardan en fazla şükür örneği olan bizim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gösterdi. O her ameliyle Allah-u Teala şükür etti. Onun ağlamasız Allah indinde duaları Allah indinde büyük bir tevazu ile yalvarırdı. Ona sorulduğunda Allah-u Teala sana her isterliği başarı nasip etti ve başarına söz verdi ve onu gerçekleştirdi. Niye bu kadar dua ediyorsun? O kadar ağlıyorsun Allah indinde. O dedi ki ben Allah'ın teşekkür eden kullardan olmayayım mı bu nimetlerden dolayı? O her vakitte şükrün ameli örneklerini gösterdi ve ümmete de şükür etmeyi telkin etti. Onun yollarını gösterdi. Allah-u Teala teşekkür etmek için dualar öğretti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bu usvesi, örnekleri, duaları ve nasihatlerinden bugün ben biraz bahsedeceğim. Bir rivayet şöyledir. Hazreti Anas şöyle der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İman iki kısımdandır, bölümdendir. Bir sabırdır, yarısı sabırdır, yarısı şükürdür. Aslında sabırda işte şükrün bir yönüdür. Bundan dolayı görülürse hakikatte kamil iman şükür etmekle olur. Hazreti Suheyb diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müminin muamelesi çok güzeldir, çok hoştur. Onun muamelesi tamamıyla hayırdır. Ve bu mümin dışında kimseye nasip olmaz. Eğer ona bir mutluluk gelirse, müjde gelirse onun için şükür eder ve eğer ona bir sıkıntı gelirse sabır eder. Hem şükür de hayır vardır hem de sabır da hayır vardır. Neden? Çünkü Allah-u Teala diyor ki İnna Allah ma'as sabirin. Allah sabır edenlerle beraberdir. Ve sonra şöyle dedi. Ve beşşeri sabirin. Sabır edenlere müjdeyi ver. İşte Allah-u Teala kiminleyse ve ona
müjde veriyorsa onun için bundan daha büyük hayır ne olabilir? Bu gerçek sabır insan Allah-u Teala'nın bütün nimetlerinin şükür eden kul olursa o zaman gerçek sabır olabilir. Kısacası Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kuç ufacık bir cümle ve kelimede büyük hikmetler vardır. Hazreti Ebu Hureyre şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim insanlara teşekkür etmiyorsa o Allah'a da şükür etmez. Allah-u Teala şükür edeceğiz ama o kullara da teşekkür etmeyi özellikle telkinde bulundu. Eğer bu teşekkür duygular olursa o zaman toplum çok güzel olur. İşte gerçek hakiki gerçek İslam topluluğu böyledir. O böyle bir topluluk yaratmak istiyordu. Bir rivayet şöyle diyor. Numan bin Beşir diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minbere çıktı. Dedi ki kim ağza teşekkür etmiyorsa o çoğu da teşekkür etmez. Ve insanlara şükür etmeyen Allah'a da şükür etmez. Allah'ın nimetinin zikretmek bu da şükür etmek ve şükürdür ve ondan bahsetmemek de nankörlüktür. Cemaat rahmettir ve tefrika azabdır. Cemaat içinde kalarak şükür edenler olun ve birlik içinde olun. Bunu yaparsanız Allah'ın nimetlerinin farkına olursanız ama tefrika olursa o zaman kalpleriniz birbirinden uzaklaşır ve Allah'ın lütuflarına varis olamazsınız. Ne kadar derinlikle o şükür etmeyi öğretti. Bu konuda bir rivayet var. Hazreti Enes diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir insan gördü. Ona sordu nasılsın diye. Dedi ki çok iyiyim. Allah-u Teala hamd ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala seni hep iyilik versin. Bir keresinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu gördü ve aynı soruyu sorduğunda o şöyle cevap verdi. Eğer ben teşekkür edersem veya şükür edersem iyi olayım ve iyiyim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sessiz kaldı. O bunu dedi ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sen böyle sorunca ben cevap verdiğinde ben Allah'a hamd ediyorum dediğinde sen bana dua verirdim ve Allah sana hayır versin derdim. Ama bugün sessiz kaldın. Resulullah dedi ki o zaman sen derdin ki sorduğumda derdin ki iyiyim ve Allah'a hamd ediyorum. Ben o zaman Allah iyilik versin diye sana dua ederdim. Hep iyi kalırsın dua ederdim. Ama bugün sen dedim ki eğer ben şükür edersem diye ifade kullandın. Sanki sen şüphe içindeydin. Ben sanki sen şükür etmek onu şüphe içindeydin. Elhamdülillah demedi. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman bir insanın en ufak bir şekilde Allah'ın şükran konusunda menfi düşünce sahip olmasına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dayanamazdı. Hazreti Usama bin Zeyd diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki kimi bir iyilik yapıldıysa ve onun karşısında cezakallah derse, cezakallahu hayran derse Allah'ın övmeyi hak etti. Ve Hazreti Ebu Hureyre diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah-u Teala bir millete hayır ve bereket vermek istediğinde ve onların ömürlerini uzatır. Ve ona şükür ilham eder. Yani şükür etmeyi muvaffak kılar. İşte milli ilerlemesi için, cemaati ilerlemesi için ve ferdin ilerlemesi için de teşekkür için gereklidir. Allah-u Teala şükretmek, birbirine teşekkür etmek ve
faydalandığımız, istifade ettiğimiz herkese teşekkür etmek bu çok gereklidir ve bu işte milli birliği sağlar. Şükranın gerçek idrakını varmak için o şöyle nasihat etti. Bir rivayet şöyledir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana genellikle şiir oku derdi. Yani senin şiirlerin ne oldu? Yani bir şiir oku bana. Hazreti Ayşe birçok şiir ezberden bilirdi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem okurdu. Ben derdim ya Resulallah hangi şiir söyleyeyim dedim. Resulullah da şükürle ilgili. Resulullah dedi ki şükürle ilgili. Ben böyle dedim. Anne babam sana feda olsun. Şair şöyle diyor. Sen zayıf olanın bana destek ol ki onun zaafına sen o zaafından dolayı sana karşılık vermez. Bir gün onun meyvelerini sen göreceksin. Sadece mukafat yani o karşılık verilsin diye ona destek olma. O tersine sana karşılık veremeyen ona destek ol. Bunun neticesinde onun neticeleri ortaya çıkacak. Bu şair diyor sonra bir gün o zayıf ve şair diyor ki o zayıf olan bir gün mutlaka sana bunun karşılığını verecektir veya seni övecektir. Yani Allah-u Teala bunun ecrini verecektir. Hazreti Ayşe diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Ayşe sen çok doğru söyledin. Bana Cibril söyledi ki Allah-u Teala kıyamet gününde bir kulunu kaldıracak diyecek ki benim bir kulum sana iyilik yaptı. Sen ona teşekkür ettin mi? O diyecek ki ey Allah ben de zannederim bu senin tarafından iyiliktir. Sana teşekkür ettim. Ona teşekkür etmedim. Bunda Allah Teala diyecek ki eğer sen o kuluma teşekkür etmediysen o zaman bana da teşekkür etmedin. İşte güzel bir toplumu yaratmak için bu ne güzel bir ameldir. Sonra teşekkür etmek için dua öğretti. Hazreti Abdullah bin Vanam al-Beyadi şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim sabah etti ve şöyle dua etti. Ey Allah benimle beraber sabah eden nimet senin tarafındadır. Sen birsin. Senin bir ortağın yoksa hamd senindir. Şükür senin içindir. Öyle kimse günün şükrünü ettiği akşam da böyle yaparsa o gecesinden dolayı şükretti. Bir rivayet Hazreti Muaz bin Cebel'den şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun elinden tuttu. Dedi ey Muaz Allah adına ben seni seviyorum. Ve dedi ben seni telkin ediyorum her namazdan sonra şöyle de Allahümme inni ala zikreke ve şükreke ve husna ibadeteka. Ey Allah beni sana zikretmek için, şükretmek için ve ibadetini güzelleştirmek için bana yardımcı ol. Abu Ala bin Şakir şöyle rivayet ediyor. Bir kimse Banu Hanzala'nın bir kişi rivayet etti. O diyor ki ben Hazreti Şaddad bin Avs ile yoldaydım, yani yolculuktaydım. O şöyle dedi. Ben sana Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize öğrettiğini öğretmeyeyim mi?
O şöyledir. Şöyle deyin. Ey Allah, ben her işte sebat diliyorum ve hidayet üzerinde durmayı diliyorum. Nimetini, şükrünü ve ibadetini, güzelliğini istiyorum. Dilim doğruyu söyleyen dil olsun ve kalbi selim bana nasip eyle. तेरी इबादत का हुस्न और तुझसे सच बोलने वाली जुबान मांगता हूँ और कल्ब सलीम Ve तेरी पनाह ve senin bildiğin şerden sana sığınırım ve senin bildiğin hayır senden diliyorum ve senden ben bağışlanmayı diliyorum. बख्शिश तलब करता हूँ और Ve senin उससे भी बख्शिश तलब करता हूँ यानी sen gaybı bilensin. और दुनिया के Çünkü onu sen bilirsin. चीज़ वो चीज़ Sen bilirsin ki hangisi faydalıdır. कर सकती है जो फ़ायदा पहुँचा सकती Onun için ey Allah her şey için bana lütfeyle है इल्म रखने वाला है ve senin yarattığın her şeyde içinde hangisinde benim için fayda varsa ve onun bana nasip eyle, onun için benim için hayır koy. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua öğretti. Ebu Said'den rivayettir bu. Bir kişi dedi ki ey Allah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hangi dua en iyidir? Namazda edeyim o dua. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi अबू सईद से रिवायत है Allahümme lakal hamdu या रसूल kulluhu ve lakal şükru kulluhu ve lakal mulku kulluhu ve lakal halku kulluhu आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ve ileyka yarciul amru kulluhu वलकल शुक्र nas'aluka minel hayri ve nauzu bika minel şerri. Ey Allah, her türlü hamd senindir, şükür senindir, bütün krallık senindir, mahlukat senindir ve her muamele sana döner. Biz senden her türlü hayır isteriz ve her şerden sana sığınırız. और सारी मखलूक तेरी है Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in हम तो इससे हर किस्म की भलाई bir duasından şöyle bahsedilir. Hazreti İbn Abbas diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Tercüme şöyle değil. Ey benim Rabbim, bana yardımcı ol. Bana karşı kimseye destek olma. Bana arka çekme. Bana karşı kimseye arka çekme. Benim için tedbir et ve bana karşı hiç kimseye tedbir etme. Bana hidayet ver ve benim hidayet benim için kolaylaştır. Bana yardımcı ol. और मेरे लिए तदबीर Bana haksızlık yapana karşı bana destek ol. Ey Allah, bana şükreden kullardan, zikreden kullardan, senden korkan, sana itaat eden, çok itaat eden, sana çok yönelenlerden kıl. Ey Allah, benim tövbemi kabul et, benim hatamı sil, benim duamı kabul buyur, benim hüccetimi sağlamlaştır ve benim kalbimi hidayet ver, benim dilimi ve dilimi sebat eyle ve benim kalbimdeki kini uzaklaştır. Ondan temiz gel. Onun kalbi zaten her türlü böyle kötülükten böyle arınmıştı ama ve Allah'a çok yönelendi. O bu dua ediyordu. Ama asıl o bize öğretmek istiyordu ki biz nasıl biz ona tabi olanlar nasıl Allah'tan böyle şeyler dilemeliyiz. Hazreti Ömer şöyle diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Ey Allah, ben sana çok şükür eden, çok zikreden, senin nasihatine uyan ve senin telkinlerini ve emirlerini ve azberde tutan kimse olayım. Bu insan her gün yaparsa o zaman her türlü kötü hayallerden uzak durur. Hazreti Ebu Hureyre dedi ki Resulullah şöyle buyurdu. Kim bir imtilaya düşerse o şöyle dua edersin. हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है कि Bu dua ederse o nimetin şükrünü ederse bütün şöyledir dua. Her türlü nimet Allah içindir. O bana iptiladan korudu. Beni denedi iptiladan korudu ve beni
üstün tuttu ve her mahlukattan. Hazreti Ayşe şöyle dedi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birisini görünce, onu bir şey görünce iyi geldiğinde dedi, elhamdülillah lazım bir nimeti tammat salihat. Bütün tarifler övgü Allah aittir ki onun lütfuyla bütün iyilikler tamamlanır. Ve birisine hoş olmayan bir durumla karşılaştık. Elhamdülillah ala kulli hal. Her halde, her durumda tarif, övgü Allah aittir. Hazreti Anas diyor ki biz Peygamber Efendimiz'le beraberdi ve bize yağmur yakaladı. Ravi diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne अपना başından ortasını çıkardı ve uzun biraz yağmur yağdı. Biz dedik ya Resulallah niye böyle yaptınız? O dedi çünkü bir yüce olan Allah tarafından taze geldi. Ona teşekkür etmek için ben bu damlalar üzerime aldım. Hazır Ebu Hureyre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ashabı yağmur gördüğünde onun ilk katralarını, ilk damlalarını üstüne almak için başına indaki örtü çıkarırlardı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle derdi, bizim Rabbi Azza ve Celle tarafından bu nimet geldi ve en çok bereketlidir bu. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Malik diyor ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ihtiyacını gidermeye gittiğinde şöyle dua ediyor. Elhamdülillahillazi azaba annil aza ve afani. Bütün tarifler Allah'tır. O her zarar veren şey benden uzaklaştırdı, bana sağlık verdi. Hazreti Zeyd bin Halid Cihani diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye sabah namaz vaktinde yağmurdan sonra o gece yani bu yağmurdu. Şöyle dedi insanlar Rabbiniz ne dedi? O dediler ki Allah ve Resulü daha iyi biliyor. Allah dedi ki kullarımdan bazıları sabahleyin bazıları iman edenlerdir, bazı inkar edenlerdir. Kim dediyse ki bu Allah'ın lütfuyla ve rahmetiyle yağmur yağdı. O benim müminimdir ve yıldızın kafiridir ve kim diyorsa ki yağmur falan yıldızdan dolayı yağdı, o bana kafirdir ve yıldızlara iman eder. Bana iman etmez. Yani şükürün asıl ölçüsü her şeyde sadece Allah'ın hamdını Allah'a hamd etmek ve ona teşekkür etmektir. Çünkü o zaman bazı insanlar tam olarak eğitimden geçmemişti ve eski örf ve geleneklerine göre işte böyle kelimeler kullanılırdı ki falanca yıldızdan dolayı bana bu yağmur yağdı. Hazreti Cafer bin Muhammed babasından şöyle rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aynayı gördüğünde ve ayna karşısına çıktı şöyle derdi, bütün tarifler, övgüler Allah'a aittir ki o beni yarattı, benim şeklimi güzel yarattı, bana güzel ahlaklı kıldı ve Hazreti Ebu Said'den şöyle rivayet var. Resulullah şöyle bir şey yediğinde ve içtiğinde şöyle dedi. Elhamdülillahi at'amana ve sakana ve cealana muslimin. Her türlü övgü Allah'a aittir. O bana yedirdi, içirdi ve bizi Müslüman kıldı. Hazreti Ebu Umama şöyle rivayet ediyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam adeti şöyleydi. O yemek yedikten sonra veya sofrasını kaldırdığında o şöyle dua ederdi. Elhamdülillahi kafana ve arvana gayr makfin ve la makfuf. Ki her türlü şükür Allah'a aittir
O bize getirince verdi. Karnımız doyurdu ve içirdi. Öyle şükür सब शुक्र अल्लाह ही का ki bu tükenmez. पिलाया ऐसा शुक्र नहीं कि यहीं पर बस हो और ना ऐसा शुक्र है Allah bu şükür sadece bu yemekle bitiren şükür değildir. ये फरमाया करते थे Ey bizim Rabbimiz. के लिए हैं ए हमारे रब ऐसा शुक्र नहीं Bu konuda başka bir rivayet şöyledir. फिर ना किया जाए और ना ऐसा कि जिसकी हाजत Hazreti Sahal है हमारे रब bin Muaz bin Anas babasının şöyle rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim yemek yerse şöyle sonra böyle dua ederse Elhamdülillahillazi at'amani hâzâ ta'am ve razakaniye min gayri havlin minni ve la kuvve. Bu her tarif övgü Allah'a aittir. O ki o bize yemek yedirdi. Benim herhangi bir gücüm olmaksızın onu bana verdi. जिसने मुझे ये खाना खिलाया Kim böyle derse onun önceki ve sonraki günahlar affedilecektir. और बगैर कि मेरी किसी Kim bir şey giyerken dua ederse bütün övgü Allah'a ait. O bana giydirdi ve पहना और ये दुआ benim gücüm olmaksızın bu elbise bana nasip etti. और बगैर मेरी किसी ताकत और कुव्वत के लिबास मुझे दिया Onun günahları Allah affedecektir. Resul Ebu Hureyre diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlar ilk meyve gördüğünde Peygamber Efendimiz'e getirirlerdi. Resulullah şöyle dua ederdi. Ey Allah bunda meyveleri bereketli, bizim şehirlerimizi, bizim sahamızı ve bizim mud yani saha ve mud aslında bu taharet ölçüleridir. Onlardan bereketli kıl. Ey Allah sen kesinlikle İbrahim kesinlikle senin kulundur, senin dostundur ve peygamberindir. Ben senin kulunum ve senin peygamberin. इसमें बरकत O Mekke için senden dua etmişti ve ben Medine için senin için dua ediyordum. और मैं तेरा बंदा Ve aynen onun Mekke için dua ettiği gibi के लिए दुआ की थी Resulullah ravi diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en küçük çocuğu çağırırdı ve ona meyve yedirirdi. रावी कहते हैं कि फिर Yeni meyve geldiğinde. छोटे बच्चे को बुलाते Hazreti Huzeyfe diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gece şöyle kendi elini yanağın altına koyup şöyle dua ederdi. Allahümme bismike amutu ve aya. Allah senin isminle ölürüm ve ihya olurum. Sonra kalkımda şöyle derdi. Elhamdülillahillazi ahyana ba'dama amatana ve aleyhin nuşur. Her hamd Allah'a aittir ki o bize hayat verdi, bizi öldükten sonra ve ona bizim dönüşümüzdür. Başka bir rivayettir ki Resulullah Aleyhisselam kalktığında şöyle dua ederdi. Allah-u Teala beni öldükten sonra hayat verdi ve ona dönüşümüz onadır. बाद इसके कि मुझे मारा Amr bin Şuayb babasından ve o da dedesinden rivayet ediyor. Allah दादा से रिवायत करते हैं kulun üzerinden nimetin görülmesini ister. उन्होंने बयान किया Bu da Allah-u Teala'nın bir şükürüdür, teşekkürüdür ki Allah ne nimetleri verdiyse onun üzerinde onun etkisi görünsün. Bunun aynen böyle bir rivayet var. Ebu Abbas babasından rivayet eder. O diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine vardım ve üzerimde yırtık pırtık elbiseler vardır. Resulullah dedi ki sende para var mı? Evet dedim. Resulullah dedi ki nasıl bir mal? खराब से कपड़े थे Sen zenginsin ama nasıl bir mal var, para pulun, nasıl bir mal var? O dedi ki bende deve var, keçi var, at var, köleler var. Çok mal var bende. Resulullah dedi ki Allah Teala sana mal verdiyse bu kadar o zaman onun nimetleri ve onun bir ikram üzerinde görülmeli. Onun teşekkürü bunu gerektiriyor. माल अता किया है Onun için bu pis ve yırtık pırtık elbiselerle gelme. Güzel elbiselerle gel. Hatta Cabir Mevla diyor ki biz Peygamber Efendimiz'in hizmetine geldik. O
orası bir kişi gördü, onun saçlar dağınıktı ve saçlar tıranmamıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu, bunda saçlarını tarayacak bir şey yok mu? Ve on dedi ki bu niye saçları niye bu yıkamıyor ve niye onları taramıyor? Başkasının birisini gördüm ve onun üzerinde de kirli elbiseler vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu elbise yıkayacak su bulamıyor mu? Ki pis elbiseler giyeceği yerde güzel elbiseler giysin. Yani su var ve Allah-u Teala şükür etmek için temiz elbiseler giymeli insan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Hazreti Abdullah bin Mesud'un rivayetine göre cennet kibirli olan bir zerre kadar kibirli olan cennete girmeyecektir. Bir adam dedi ki ey Allah'ın Resulü insan güzel elbise giymek ister, ayakkabı güzel giymek ister. Resulullah aleyhi ve sellem dedi ki Allah-u Teala güzeldir ve güzelliği onun hoşuna gider. Ve kibir aslında kendini büyük zannetmektir ve hakkı reddetmek ve bundan dolayı hakkı reddetmektir ve insanları hakir görmektir. Doğru reddetmek ve Hazreti Ebu Said Hudri diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeni bir elbise giydiğinde ve onun ister kamis olsun ister sarık olsun şöyle dua ederdi. Ey Allah bütün övgü sana aittir. Sen bana bunları giydirdin. Ben bunun hayrını senden isterim ve bunun şerrinden sana sığınırım ki hangi şer için bu yaratıldıysa. Hazreti Ayşe şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Allah bir kuluna nimet verdiğinde ve o bunu Allah tarafından olduğunu bildiğinde o nimetin şükrü onun tarafından yazılır. Ve eğer bir insan bir günah işlerse ve onun nedametin ve pişman olursa o da affedilir. Mağfiret dilemeden bile önce. Ve bir insan eğer bir elbise alıyorsa ve onu giyiyorsa ve Allah'a hamd ediyorsa ve henüz onun dizlerine o elbise varmadan Allah-u Teala onu bağışlıyor. Hazreti Salim diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüksek bir yer çıktığında 3 kere Allahu Ekber derdi. Sonra derdi La ilahe illallahu vahdahu la şerike lehu lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Aibuna, taibuna, hamiduna, saciduna min Rabbina hamiduna. Sadakallahu vahdahu ve nasara abdahu ve hazamal ahzaba vahdahu. Allah'tan başka ilah yoktur. Ona hiç ortağı yoktur. Bütün krallık O'nundur ve bütün güzellik O'na aittir. Her şey O kadirdir. Biz yolculuktan geri dönüyoruz ve hatalarımızı itiraf ediyoruz ki ileride onları işlemeyeceğiz. Biz Rabbimize ibadet ediyoruz ve O'na secde ediyoruz ve O'na hamd ediyoruz. Allah vaadini gerçekleştirdi ve kuluna destek oldu ve bütün hizipleri tek başına yenilgi uğrattı. Bedir Savaşı kafirlerin maktulları hakkında denildi ki onları kuyulara atıldığında Resulullah şöyle buyurdu tarif her türlü övgü Allah'a aittir ki o Ebu Cehil'i rezil ve rüsva etti. Onu helak etti ve bize necat buyurdu. İşte bu maktullar kuyuya atıldığında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların etrafında dolaşıyordu ve
Hazreti Abu Bakır bir kişinin ismini sayıyordu. Ve Resulullah bana haber verdi. Resulullah Allah'a şükrediyordu. Ve dedi ki bütün övgü Allah'a aittir ki o vaadini gerçekleşti. Onun can düşmanları artık varacak yani varmışlardı. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tepkisi görünürdeki zahiri bir mutluluk değildi. Allahu Teala'nın huzuruna o eğilmişti ve teşekkür ederdi. Bir rivayet şöyledir. Hazreti Abdullah bin Mesud diyor ki ben Bedir Savaşı'nda Resulullah'ın hizmete geldim ve dedim ki Allah ben Abu Cehil'i öldürdüm. Resulullah Aleyhi ve Sellem dedi ki Allah adına yemin ediyor musun? Ben dedim ki evet Allah adına yemin olsun ondan başka mabud yoktur. Ben onu öldürdüm. Peygamber Efendimiz Aleyhi ve Sellem 3 kere bunu tekrarlattırdı ve ben de bunu onayladım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah en büyüktür. Bütün övgüler ona aittir. O vaadini gerçekleştirdi. Kuluna destek oldu. Ve bütün cemaatleri yenilgiye uğrattı. Ve dedi ki git onun naaşını getir. Abu Usak diyor ki Bedir gününde Abu Cehil'in öldürülmesinin eder müjdeyi getiren Resulullah'a geldiğinde Resulullah sallallahu 3 kere ona yemin ettirerek bunu sordu ki gerçekten bunu öldürdün. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o yemin ettiğinde Resulullah secdeye vardı. Ve bazı rivayetlere birden fazla secde etti. Fatih Mekke günündekiyle ilgili Hazreti İbn Umar'ın rivayeti şöyledir. Mekke gününde Resulullah Kabe'nin merdiveninde duruyordu. Ve şöyle dedi. Elhamdülillahillezî sadaka va'dahu ve nasara abdahu ve hazamel ahzaba va'dahu. Bütün övgüler Allah'a aittir. O vaadini gerçekleştirdi ve kuluna destek oldu. Ve bütün orduları tek başına yenilgiye uğradı. Buhari'de rivayet şöyledir. Abdurrahman bin Abi Leyla ne diyor ki bize birisi söylemedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kuşluk namazını Hazreti Ummi Hani'den başka kimse bize rivayet etmedi. Ve o şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke fethi gününde evime geldi. Gusül abdest aldı. 8 rekat namaz kıldı. Ben diyor ki ben bundan daha hafif namaz görmedim. Ama onun rükular ve secdeleri tam idi. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in en hafif namazda işte bizim uzun namazlar gibidir. Bir siret yazan kimse bu olayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şükran duygusuyla kıldığı 8 rakat unvan altında ve başlık altında bunu yazmıştır. Hazreti Anas diyor ki insanlar Mekke fethi gününde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ziyaretine geldi. Tevazu ve teşekkür duygularla dolayı onun başı devenin hürgücüne değiyordu neredeyse. Ve o dedi ki Allahümme innel eşel ahira. Allah kesinlikle asıl hayat ahiret hayatı. Mesela diyor ki Allah'ın gerçek kuluna verilen yüceliği o inkisat tevazu renginde olur ve şeytana verilen yüceliği kibir renginde olur. Bakınız bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke fethedildiğinde Mekke'de musibet, zorluklarla karşılaştığı günlerki gibi zorlukla karşılaştıkları günlerde secde ettiği ve başını eğdiği gibi
O günde Resulullah aynı şekilde başını eğdi ve secde etti Mekke fethedildiğinde. तो आपका दिल खुदा के शुक्र से भर गया और आपने सजदा किया। Hiccetul Veda vaktinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Safa ve Merve'nin sayını yani tevafını yaptığında हजरतुल विदा ve Safa'dan bunu başladı. Ona tırmandı. Beytullah'ı gördü. Kıbleye doğru yöneldi. Allah'ın tevhidini beyan etti. Onun yüceliğini beyan etti. Ve şöyle buyurdu. Allah'tan başka ibadete layık yoktur. O birdir. Onun ortağı yoktur. Kral odur. Her türlü övgü ona aittir. Her şeye kadirdir. Allah'tan başka ibadete layık yoktur. O tektir ve kuluna vaadini gerçekleştirdi ve kuluna destek oldu ve orduları tek başına yenilgiye uğrattı. और अपने बंदे की मदद की। Ve böylece Resulullah aleyhi ve sellem 3 kere bu dua etti. Hazreti Ali और फिर इसके दरमियान आपने दुआ की। Yemen'den Hamdan kabilesiyle ilgili onların bir haber verdi. Hazreti Bara bin Azib diyor ki 10 Hicri'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'yi Yemen'e doğru gönderdi ve जब 10 हिजरी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली Hazreti Ali Hamdan kabilesinin İslam kabulünde Resulullah haber verdi. Resulullah aleyhi ve sellem mektup geldiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem secdeye verdi. Ve şöyle buyurdu. Hamdana selam olsun, Hamdana selam olsun. 2 kere bunu söyledi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şükür secdeleri hakkında daha ayrıntılar da vardır. Hazreti Ebu Bekir'e şöyle diyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in bir mutluluk haberi geldiğinde ve onu sevindirdiğinde o Allah-u Teala şükrederdi ve secdeye varırdı. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब कोई ऐसी Aynı şekilde Hazreti Enes bin Malik şöyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem herhangi bir gaye için bir bişaret, bir müjde verildiğinde o secdeye varır, o teşekkür ederek secdeye varırdı. मकसद के लिए बारे में बिशारत दी गई तो आप शुक्र करते हुए Ve bir rivayet şöyledir. Hazreti Abdurrahman bin Avf diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışarı çıktı ve sadaka yerine doğru yöneldi. Sonra içeri girdi. Kıbleye vardı. Kıbleye yöneldi ve secde vardı. O kadar uzun secdeydi ki ben onun acaba öldüğünü zannettim. Ona yaklaştım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başını kaldırdı. Dedi kimsin? Ben dedim Abdurrahman. Dedi ki ne oldu? Ben dedim ki ya Resulullah sen o kadar uzun secdede durdun ki ben senin canının çıktın, ruhun çıktığından endişelendim. Bunun da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle de Cibrail gelmişti benim yanıma ve bana böyle müjde verdi ki Allah şöyle diyor. Her kim sana salavat gönderirse ben uzun rahmet indireceğim. Kim sana selam gönderirse ben ona selam göndereceğim. Bunun üzerine ben Rabbime şükretmekten ben secdeye vardım. Ve bu secde teşekkür içinde. Bu kadar uzun olan bu secde. Hatta Ebu Bakır diyor ki bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gördüm. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gördüm. Ona müjde getiren geldi. O Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme işte düşmana karşı kazandığını müjdesini veriyordu. Resulullah aleyhi ve sellem'in başı Hazreti Ayşe'nin kucağındaydı. Resulullah aleyhi ve sellem kalktı ve secde vardı. Amr bin Şuayb babasından ve o da dedesine rivayet ediyor ki kimde bu iki hasret varsa Allah-u Teala onu sabir ve şakir diye yazıyor. Yani çok sabreden ve şükreden. Ve kimde bu yoksa Allah sabir ve şakir yazmıyor. Birincisi eğer kim din konusunda kendisinden daha yüksek olanı görürse ve ona tabi olursa ve yani din konusunda kendisine daha yüce mertebe olanı görüp
onu tabi olmaya çalışırsa दीन के मामले में उधर ve जो उससे बुलंद है और फिर देखें ve ikincisi dünyevi muamelelerde kendisinden daha aşağıdaki durum olana bakar ve Allah-u Teala şükreder. जो उससे कमतर हो फिर वो अल्लाह ताला की हमद करे İşte दुनियावी मामलात में Allah ve Allah-u Teala'nın onu aşağıdakini daha üstün tuttuğunun farkına varıp Allah'a şükreder. Allah ona da şakir yazarın şükreden. और जो शख्स अपने दीन में Ama kim bunlar yapmıyorsa Allah-u Teala ne onu sabır yazıyor ne de yani sabır eden ve şükreden yazmaz. इस चीज़ पर अफसोस करे Hazreti Ebu Hureyre şöyle diyor. Resulullah sallallahu şöyle buyurdu. Sizden aşağıdaki olana bakın ve üsttekine bakmayın. हुरैरा बयान करते हैं Çünkü bu Allah'ın nimetini hakaret etmekten, onu hor görmekten daha iyidir. Yani dünyevi bakımdan aşağıdakine bakın यानी दुनियावी लिहाज से ve Allah'a şükredin. Hazreti İbn Abbas diyor ki Resulullah dedi ki dört şey var dedi ki kime verilirse ona dünya ve ahirette hayır verildi. Şükür eden gönül, zikreden dil, zikreden Allah, zikreden yani Allah zikreden dil, denendiğinde sabır eden beden ve izzet ve iffet konusunda dikkatli olan hanım ve kocası haklar konusunda hayanet etmeyen eş yani iyi hanım olan hanım ve bu dört şey kime verildiyse onlara hayır verildi. कनात करो तुम सब लोगों से ज़्यादा Resulullah Aleyhi ve Sellem dedi ki Ebu Hureyre takvalı ol. Sen herkesten daha ziyade ibadet eden olacaksın. Kani ol. Çünkü o zaman herkesten daha şükür eden olacaksın. Ve insanlar için ne beğeniyor, kendi için ne beğeniyorsan o başkaları için beğenirsen mümin olursan ve senin komşun iyi davran. Sen Müslüman olursun. Az gül ki çünkü gülmenin çok gülmek kalbi öldürür. Yani Allah'ın çok eğlen insan olmalı. Dua yönelmeli ve her zaman işte dalga geçmemeli. Peygamber बयान करती हैं Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu Hazreti Ayşe diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her vakit zikrederdi ve ümmetin için en güzel örnek teşkil etti ve bize nasihat verdi. Allah Teala bize bunu uymaya çalışsın. Gelecek Cuma İngiltere cemaatinin celsa sıranası başlayacak. Dua edin her açıdan bereketli olsun. Ya korusun bizi hepimize mevsim sıcaklığından dolayı bazı durumlar olabilir, endişe verici durumlar olabilir. Onun için dua edin. Allah Teala her türlü kötü etkilerinden korusun bu mevsimin. Ve işte aynen bunun gibi bu sıcak altında görevler yapan gönüllüler vardır. Onlar için de dua edin. Allah Teala en güzel şekilde onlara vazifelerini yerine getirmeye nasip etsin. Elhamdülillah Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina men yahdihillahu من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر